Ақалақьуаа ари адәқьан аартра даара еигәырӷьеит. Ара дара ирҭаху, ргәы иақәшәо афатә-ажәтә, ахаа-мыхаақәа, ачалыхқәа, ахимиатә маҭәашьарқәа уҳәа еиуеиԥшым аалыҵхқәа рыхә марианы ҭыԥк аҿы иаархәар рылшоит. Адәқьан бзиа, иахьатәи аамҭа азыҳәаны иҟаҵоуп даараӡа ахшыҩ аҵакы аҭаны, аҩныҵҟа иԥшӡаны еиҿкаауп. Афатәқәа ирҭиуа иқәгылоу иахьа, инеилакгьы ианиҭаху дадгыланы иаашьҭыхны аԥара ахьишәо днеиуеит дымгәамҵӡакәа. Иҟазҵазгьы, дара еиҿызкаазгьы, сара иҭабуп ҳәа расҳәон. Абарҭ даара рхы-аџьыка ақәырхит, аԥхӡы ашаҟа арҭәеит. Ари аԥара мацара акәым иаҭаху, ара ахшыҩ аҭахуп, ара аҟазшьа аҭахуп, ара иара акультура, аԥсуа культура аҭахуп. Абри зегьынтәарак иаадырԥшыз ауаҩы деигәырӷьартә иҟоуп, иҭабуп ҳәа среихырхәоит. Ари адәқьан аадыртаанӡа аҩналаразы ауаа рацәа еизахьан. Уаҟа дара рзы еиҿкаан аԥсуа милаҭтә чысқәеи ашәырқәеи еиуеиԥшым ахаа-мыхаақәеи рыла ирхиаз адәахьтәи аишәа. Адәқьан аартра ацеремониа мҩаԥысит ацаха ҟаԥшь аԥҟарала. Уи знапы ианыз адәқьан аазыртыз Нонна Ҷантуриаԥҳа лыхшара ракәын. Лара лажәақәа рыла, акыр шықәса раахыстәи лџьабаа дмырӡып, иаздырҳап ҳәа лгәы иаанагоит. Адәқьан аартра ашьҭахь дук мырҵыкәа раԥхьатәи аахәаҩцәагьы ҩналеит. Урҭ ирҭаху аалыҵхқәа уадаҩрада рыԥшааразы адәқьан еихшоуп еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла. Уи аахәаҩцәа рус акыр иарманшәалоит. Ари адәқьан ҿыц даара исгәаԥхоит, ҳақалақь аҿы иҿыцу алагала ҟалар, ақалақь ахаҿра иагьарԥшӡоит, ауаагьы ргәы иаҭаху, ирҭаху, афатәоума, ауҭраҭыхоума, ачалыхоума, хкы-хкыла ирацәаны ргәы иақәшәо, ирҭаху, хаз-хазы иашьҭалан иаарымхәо, ҭыԥк аҿы џьарак иаархәо, ауаа даара иарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара иаҳгәаԥхоит, ҳаигәырӷьоит, иаазыртызгьы ақәҿиарақәа, аманшәалара, агәабзиара лзеиӷьаҳшьоит. Адәқьан ҿыц ахьтәы Чарыц аиҳабы Нонна Ҷантуриаԥҳа 20 шықәса ари аргылара даҿын. Лара аԥхьа иаалыртит ачаӡырҭатә зауад. Уахь инеиуаз аахәаҩцәа ача адагьы еиуеиԥшым аалыҵқәа ирызҵаауа ианалага, илыӡбеит абас еиԥш иҟоу, иахьатәи астандартқәа ирықәшәо атехникала еиҿкаау адәқьан аргылара. Нонна лажәақәа рыла, аргылараҿы лҭаацәеи лҩызцәеи лывагыланы ацхыраара ду лырҭеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп исыдгылаз зегьы, сҩызцәа, сықәлацәа, сҭынхацәа зегьы, уи сара сыцәаӡамызт мызкы-ҩымз абри аасыртаанӡа, аха даргьы сара исыдгыланы ирылымшозгьы зегьы ҟарҵон. Иҭабуп даараӡа, бзиа шәызбоит, ҳаигымхааит. Адәқьан ахьтәы Чарыц гылоуп Аҟәа ақырҭаа 24 амҩаду аҿы. Аус ауеит есыҽны ашьыжь асааҭ 8 инаркны, уахынла асааҭ 12-нӡа. Аслан Џьопуа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.